Tere taas! Tahan teile täna näidata lihtsat nippi, kuidas on võimalik näiteks sünnipäeva või isikukoodi laiali lammutada, nii et meile olulised asjad on erinevates veergudes. Ehk siis tekst veergudesse. Tegelikult me näeme siin küll numbreid. Kui me kirjutame sünnipäeva, näiteks siia on mängu iluks veel mõned numbrid, näiteks 14 detsember, 3. Jälle ta saab aru, et see on kuupäev ja 1. jaanuar minu poolest või 2000. Ka seda on ilus vaadata. Nii, aga asja mõte on siis selles, et kõik need numbrid, mis räägivad meile kuupäevast, kuust ja aastast, tõstetakse eraldi lahkritesse. Selleks valime siis meile vajaliku hulga andmeid. Valime andmed ja ütleme, et me soovime panna seda teksti nii-öelda veergudesse. Nagu te näete, ta pakub juba siit miskit varianti. Siin tuleb tähele panna, et kui te hakkate ise valima, siis tuleb valida, et eraldajaks on tabeldusmärk. Oleneb siis, mis märgid meil on, kas siis võib ka olla komadega märgitud. Et millised märgid seal vahel on, et tuleks kindlasti valida. Mina olen siia lisaks pannud punkti, kuna ma kasutasin punkti. Ja nüüd, kui ma ütlen, et sobib, siis tõstabki ta need ilusasti laiali. Aga vaatame, kuidas ta käitub siis, kui meil on isikukoodid. Isikukoodi puhul samamoodi valime siis lahtri, kus see isikukood on, andmed, tekst veergudesse, aga nüüd ei sobi meile enam eraldajaks mingid tühikud ja komad, sest neid seal sees ei ole, aga seekord me ütleme, et me tahame fikseeritud laiust. Ta pakub meile, kuna ma olen seda enne proovinud, siia erinevaid jaotusi. Siit on ilmselgelt üks puudu. Me tahaksime ju, et see sugu on eraldatud eraldi märgiga. Nüüd ma üritan talle leida siia ühe jagaja juurde. Need on nii peenikesed, et on natuke peidus, aga kindlasti me leiame selle üles. 4 on eraldi, sünniaasta, kuu, päev ja siis igalühe eraldi erinev number siin. Kui me ütleme sobib, siis ta tõstis need laiali, ma tegin siia ette küll lahtrid, aga need olid liiga pisikesed. Ehk siis nüüd tekkis olukord, et meil on naine 59. aastal, maikuu, 7. kuupäev. Nii, sama asja peaks saama teha ka järgmistega. Jälle kord valime siis andmete lahtrit, mida me tahame, et ta meil veergudesse jagaks. Valime andmed, tekst veergudesse. Jälgime, et oleks fikseeritud. Jälle kord ta pakub mulle siia vähe, aga me tahame siia ühte veel, ühte jaotist. Nii. Kas saime seda aru? Ja kontrollime kõik väga hästi. Sobib. Ja ta lammutab selle kenasti laiali. Ehk siis nüüd on võimalik meil sorteerimise läbi panna siis näiteks mehed eraldi, naised eraldi, sünniajad eraldi. Me võime sorteerida kuu ja päeva järgi. Nii et kõik see, millest me oleme unistanud, saab teoks. Kohtumiseni järgmisel korral.